Василий Прокопьев элбэхтэ сиргэ-уокка сылдьар бултуур-алтыыр буолан булчут ыттары иитэр. Лабрадор боруодалаах түөрт саастаах Бади уонна биирин ааспыт Марго куска солбуллубат доҕотторо. Хас биирдиилэрэ пааспардаахтар сыл ахсын бары прививканы ааһан, аны аныгы ирдэбилинэн чиптэннилэр. Куска туттаарыбын иитэбин олары. Кымнаҕас үчүгэй ыттар. Хайдахтары дьокуускай таһааралар эбит. Куһу таһаарыттан бу атыыры үчүгэй таһаарар эбит тыһааҕар ол сиэни. Онтон аһылыктарыгар наһаа хаппырыыстара суох. Бастакы кырадахтарын эрэ кылаас сиргэ тутаһатыгын, онтон кыһын кыстыыллар уйалар. Үөһээ Бүлүү улууһугар ыттары чиптээһин ааспыт сыл атырдьах ыйыттан саҕаламмыта. Олохтоохтор ыттарын бэтэринээрдэр пууннарыгар аҕалан эбэтэр дьиэлэригэр илдьэн чиптэтэллэр. Чип былаан туох пожизненно как паспорт буолар. Икка. Бэйэтэ уонна микрочип зерно куда размердаах подкожно хайа эбит. Ону бу хаһаайыҥҥа бу нүөмэр биир нүөмэрин маны паспорт эбит, биир нүөмэрин биһиэхэ хаалар, уон нүөмэрэ барыта хаһаайыҥҥа барар. Ол түтүктээн буолан бу нүөмэрин бэйэтэ булан барар бу. Биирдэ кэлэҕин маны сканердан аана. Чиптэммит ыт нүөмэрин тус программаҕа киллэрэн хаһаайынын аатын-суолун бэлиэтииллэр. Анал тэрили дьиэ кылыгар даҕайдахха, кини туһунан толору дааннайдар тахсан кэлэллэр. Онон ыт өлөр-сүтэр эбэтэр мөккүөр тахсар түгэнигэр чип нөҥүө быһаарыахха сөп. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.